Laliberte Seselwa in gannyen. Laliberte dan Sesel, nou'n gannyen. Mon bann frer ek ser, eski zot ti kapab mazinen, en an edmi pase, eski zot ti mazinen, en an edmi pase, nou ti pou kapab konn sa ki nou konnen ozordi? Nou ti pou kapab anmenn Sesel kot nou'n anmenn li ozordi, si pa ti LDS? Taler, taler, Ton Clifford ki'n zet sa pye bodanmyen Anse Aux Pins ater, ti koz lo linite. Ozordi mon fyer, akoz ler mon get kote isi adrwat, mon get bann dimoun Kaptenn Boileau in desann sorti Anse Boileau, in pran bato pour vini. Mon fyer, mon bann dimoun Anse Boileau. Ler mon get laba, kote laba drwat devan mwan, mon war Ton Godfroy ek son dimoun Port Glaud. La zot la devan, zot in sorti Port Glaud, zot in ariv Praslin. Mon get Anse Aux Pins partou, Ton Paul ek tou son dimoun Anse Aux Pins in arive. Mon get tou Msye Esparon, mon get Madanm Hermitte. Ou konnen ki fer mon mazinen? Linite ki'n anmenn nou kot nou'n arive ozordi. Ler dimoun i dir nou, nou napa linite, la, la linite in ariv isi, Baie Ste Anne Praslin. Frer ek ser, frer ek ser, mwan ler mon asiz dan Lasanble, mon ekoute, mon tann Eve, mon tann Marie-Jeanne, mon dir, be sa de zenn fi in ganny vyole. Ler mon tann sa ki'n ganny son kopo later, lot in ganny son kopo isi. Ozordi mon dir, be malad pa malad, mon bezwen vin get sa manmzel Marie-Jeanne kot i ete. La mon vin gete prezan ki gou foutou. Savedir prezan ki dan Lasanble nou pou vin about tir lev tapi pour war salte. Mwan mon pa pou koz lo bokou dan Lasanble. Kanmenm mwan ki Speaker Lasanble. E sa i anmenn mwan lo mon dezyenm pwen. Ou konnen? Alor mon sey koz lo zis trwa pwen. Zis trwa pwen. Premyerman, mon le koz lo Egzekitif. Mon kapab koz lo nenport sa bann minister, akoz kot mon asize mon ekout zot. Sa bann dimoun ki dan Egzekitif pe donn pep Seselwa ek sa pei en gro hmm hmm. Sa hmm hmm, plas sa ki mo ki zot le mete, me zot pe donn Seselwa en gro hmm hmm. Nou, nou dan LDS, nou pa pou les zot. Nou pa pou les zot, akoz nou, nou le LDS ki mont State House pour met sa pei drwat. Annou pran ledikasyon. Annou pran lasante. Zot tou zot konnen, zot annan zanfan, zot annan frer, ser. Nou al lasante, nou le ledikasyon. Toulede, parey mon defen tantin ti dir, i en mess. I dan en mess, i dan en espes pouritir. Eski nou pou kontinyen les dekadans, les pouritir, ki ler nou, nou ariv State House, nou pou vin about netway sa ta pouritir ki nou pe war devan nou? Toulezour nou aprann. Toulezour nou aprann. Avan mon al lo mon dezyenm topik, yer, en dimoun i telefonn mwan. I dir mwan, Ton Pat, i annan en konpannyen ki apel Feliciticious. Mon dir, koman i apele? I dir mwan Feliciticious. Mon dir, be ki sa Feliciticious? Ki vedir sa? Konmsi en Angle, konmsi letan mon get dan diksyonner, ler lefer ti fer mwan lekol, mon pa'n tro tro tann sa term. I dir mwan sa en konpannyen ki annan de mazer restoran, Fishtail, apre Ponm Kanne lavan. Mon dir, wi, e alor? I dir mwan, be sa, i annan en bann dimoun, enn ki ti en madanm State House ki ti for, ki'n paret devan FPAC, en lot, en gro msye ki en sekreter deta kot Msye Faure, zot ki direkter sa konpannyen, avek de letranze ki sorti an Sin. Mon redemann li, mon dir, ou sir sa ki ou pe dir mwan? I dir mwan, al gete ou pou war. Pwen ki mon pe fer sorti, Ton Ahmed in koz lo koripsyon. Mon bann zanmi, koripsyon i ankor pe arive ozordi. Mwan, sa ki mon demann sa madanm ki'n telefonn mwan, mon dir ek li koumsa, be, eski i annan tender? I dir mwan non. Miss Liz in dir, vwala board, vwala bann direkter, fer sinyen papye, i vin lo zot. Eski sa i akseptab sa? Eski bann lezot Seselwa pa kapab fer biznes restorater? Eski pa i annan dimoun ki devret ganny sa sans pour li osi tender? Sa ki nou'n pe war ziska konmela dan Lasanble, se bann keksoz ki'n pase pour en kantite letan. 12 an depi Boboy i alatet gouvernman. E ozordi, Boboy in ale, in pas en baton sal, en baton ki annan en kantite lo la. E in donn sa msye, e ankor ozordi, mon dir ou, koripsyon ankor pe pase. Ozordi, mon le koz lo, pa Lasanble, me en komite ki mwan mon chair. Sa komite i apel anti-viktimizasyon. Zot in tann mwan koz lo la dan Lasanble. Sa kalite viktimizasyon ki Seselwa i gannyen. Seselwa ki viktimiz Seselwa. Letranze ki viktimiz Seselwa. Ler mon get dernyen ka ki'n pas devan nou, e Ton Clifford i la konman mon vice chairman anti-viktimizasyon. Mon krwar ki mon'n deza dir dan Lasanble, kot i mal, mon pou dir i mal. Mwan, mon napa nanryen, mon redir sa ki mon'n dir piblikman. Mon napa nanryen kont Msye Faure. Mon napa nanryen kont Komisyoner Lapolis. Me lapolis pa pe marse. En lenstitisyon ki sipoze annan law enforcement, mon pe dir zot, sa kalite viktimizasyon ki annan dan lapolis, mon onte pour dir nou annan lapolis koumsa. Mon redir piblik e piblikman, parey mon'n dir Prezidan Faure, fodre ou annan en nouvo leadership dan lapolis. Akoz napa leadership. Osi lontan, taler Onorab Woodcock in koz lo law and order, disiplin ek respe. Pa kapab annan law and order ek disiplin ek respe si napa leadership dan sa law enforcement agency ki apel lapolis. E mwan mon krwar i annan dimoun ki kapab fer sa louvraz. I annan dimoun ki'n deza komisyoner, asistan komisyoner lapolis. I annan dimoun ki'n deza mazistra. I annan dimoun ki konnen ki savedir lapolis. E sa dimoun i devret pran sarz lapolis pour fer sir ki nou ganny en lafors ki anmenn lalwa ek lord ek disiplin dan nou pei. San en sanzman dan leadership, nou pa pou zanmen, zanmen war en Sesel kot i annan lord, disiplin, kot dimoun pa disparet e ou pa konnen keler pou war li, kot i pran letan pour li al rod lisyen Sid Afrik, pour vin rod lekor anba delo, be depi kan ti annan? Non, dir mwan konmsi sinon, non, kan ti annan tousala? Ozordi zour, nou, nou pou asize, nou pou esper ankor 2020 pour nou ganny en kalite lafors lapolis koumsa. Mon pa pare, akoz pli nou espere, pli sa pei pou pouri e pli pou difisil pour nou finalman, evantyelman, netway li. Les mwan pran en lot size ki mon enplike avek, se prizon. Ler nou dan Lasanble, nou ti dir nou pare pour travay an koabitasyon avek Legzekitif. Nou ti serye nou, parski nou dan Lasanble, i en lebra gouvernman dan sa trwa lebra ki marse. I marse, zot tou zot war levidans, parski i transmet tou sa ki nou diskite, tou nou deliberasyon, i transmet an direk lo televizyon ek lo radyo. Mwan, mon pe dir zot, mon ti aksepte pour vin Vice Chairman Prisons Reform Committee. Mon'n pas bokou mon letan. Mon'n vizit Coëtivy, mon'n vizit Marie-Louise, mon'n attend meeting State House, mon'n al meeting kot prizon Montagne Posée. Ozordi mon kapab dir zot, prizon i dan en mess. Napa ni en lord dan prizon. Prizonnyen i fer sa ki i le fer. Mwan, mon pa pe dir fodre prizonnyen i ganny liberasyon oubyen i ganny liberte, i fer sa ki i le fer. Sa ki'n komet son fot, i bezwen annan son koreksyon. Me selman i bezwen annan lalwa, i bezwen annan disiplin, i bezwen annan en code of conduct, i bezwen annan en lord. Me pour le moman napa en lord. E mwan mon dir, mon mesaz avek Msye Faure, se ki it's a major accident waiting to happen. Eski nou pou esper annan en rayot kot dimoun i konmans touy kanmarad? Mwan mon'n ekout bann manman ki vin vwar mwan Anse Boileau, ki rakont mwan kondisyon dan prizon, e mwan mon dir ozordi piblikman, sa i pa akseptab, Msye Faure. Mon santi ki keksoz pa pe marse. Nou annan de swa. Nou kapab esper ziska 2020. Ler nou ariv 2020, i annan dimoun ki ou pa pou kapab fer li nanryen, akoz i annan serten kloz dan Konstitisyon ki dir i ganny immunity apre 3 an. Mwan, mon pa krwar ki nou devret annan okenn settling of scores. Mon pa krwar pour dir dimoun i devret ganny pini. Mon'n dir boboy mwan apre premye round pour tou sa martir ki'n fer mon zanfan. Mwan i pa'n kapab fer mwan martir akoz mon en vye seval for. Me mon zanfan in plere. Mon'n pardonn li. Me wrong is wrong, right is right. Ler in fer wrong, i a bezwen paret devan kour pour li vin dir nou kot sa larzan i ete. Kote in met sa larzan? E mon dernyen pwen avan mon arete. Si mon konmans koze ankor, zot pa pou aret mwan ziska 7 er diswar. Mon le koz lo sa zafer asset recovery. Ki savedir asset recovery? Bokou dimoun i demann mwan, Ton Pat, ou krwar nou pou ganny sa larzan? Mon dir zot, it's a question of time. Al lo zot computer, koz ek Dokter Google, pez Prezidan Abacha, Nigeria. Ler i ti sorti, ti en diktater. Nigeria ti fer retourn 500 milyon dolar sorti Laswis. Nou, si pti ki nou ete, si nou annan sa kouraz pour nou fer li, nou a gannyen nou bann asset. Nou larzan i a retournen. Onorab Afif Ahmed in koz lo la. Nou, ozordi lemonn mannyer i ete, Lenn i pare pour ed nou. Modi, Prime Minister Modi, in fer larzan retourn dan Lenn, ki ti dan labank Swis, bann larzan ki'n mal apropriye ki'n al an Swis. Sa Prezidan ki Sri Lanka, i osi, Sirisena, Prezidan Sirisena, i osi in ganny led bann lorganizasyon enternasyonal pour fer larzan retournen. Nou, si nou ti ganny en pe nou larzan ki zot in vole, zot in koken, nou bezwen fer sir ki nou ganny sa larzan pour retournen, pour nou pey det ki nou annan. E napa personn ki pou konvenk mwan ki sa gouvernman Parti Lepep ki o pouvwar pou fer nanryen, ni nanryen pour touy penpen. I pa pou fer nanryen akoz li osi, sa msye, ler in ariv State House, i ariv lo en tiket baton sal. Sa baton ki in ariv lo la State House, i ranpli ek. E pour sa rezon ki mon pe dir zot, mwan Ton Pat mwan, mon pou lager ki nou annan en nouvo eleksyon, ki nou annan en nouvo prezidan, ki nou annan LDS ki egzekitif. Ler LDS i ariv lo egzekitif, la nou a war laklerte, la nou a war netwayaz. Taler Sister Alexa in dir nou koumsa nou le ariv laba, ler i prop. Difisil pour nou fer tou sa propte ki nou le. Me ler nou ariv laba, i pli fasil pour nou rod sa lapropte, pour nou netwaye en kou. Msye Bidlin Payet i vin dir nou i pa konnen kote ti nou. E nou, nou tou lori nou. Nou, nou ti le konnen konman en lezar, non, dir mwan. Nou ti konnen konman en lezar, nou. Koko ki nou annan dan LDS. Koko ki nou asiz dan sa Lasanble. Tou dimoun in war, sa ki Ostrali, sa ki Kanada, sa ki Langleter, sa ki Praslin, sa ki Mahé. Tou dimoun in war ki nou pe demann kestyon. Pli nou lev tapi, pli i annan malpropte. Pli nou lev tapi, pli i annan malpropte. Eski nou pou kontinyen aksepte en gouvernman ki pe gouvern nou, ki ranpli ek malpropte, son baton, son pas baton? Nou pa pou aksepte, mezanmi. Nou pa pou aksepte. E mwan, mon pe dir zot, donn nou sa sipor. Montre sa linite ki zot in montre ozordi. Sa ki'n sorti Port Glaud pour vin siport Wavel avek Achille isi, avek Lancy. Malerezman, i pa la ozordi, mon tande. Zot tou zot in sorti dan diferan kwen Mahé, diferan kwen Praslin, pour vin anmenn sa sipor pour zot anmennen Praslin. Sa i montre linite. E la, mon donn zot en lenformasyon. Sa bann mwan ki pe vini, pou annan diferan lafors politik ki pou sey diviz nou dan LDS. Pou annan nouvo lafors politik ki pou antre lo lasenn politik. Fodre nou, nou debout ini. Fodre nou, nou tyonbo lanmen kanmarad. Akoz si nou'n ariv kot nou'n arive ozordi, an Septanm 2017, kot nou'n sorti an Septanm 2016, sa en an ki nou pe fete, sa en an sikse ki nou pe fete, se senpleman akoz nou'n tyonbo lanmen kanmarad, nou'n konn koz ek kanmarad, e mon fini lo en not. I annan en dimoun ki mon ti a kontan salye li e remersye li ozordi. Se sa dimoun i apel Ton Roger. Roger Mancienne i la. Roger i pli vye ki mwan, me mwan mon seve blan, pour li pa ankor blan. Mon respe li akoz li in fer bokou pour gard nou ansanm. In tret nou konman zonm ek fanm ki souvandfwa nou annan diferans lopinyon, me in touzour la ki sa lider, nou chairman LDS, ki'n gard nou ansanm. Mon demann zot pour donn Ton Roger Mancienne en gran lanmen. La mon konpran. Mon pou aret la, i annan lezot dimoun ki pou koze, mon a ganny sans pour koze ankor, me mon kontan mon'n vin get Manmzel Marie-Jeanne ozordi, ki mannyer zot in fer ek li. Mon a fer sir ki mon retournen, mon promnen en pti pe, pour sey pas lanmen lo li, dir pa trakase. Lasanble Nasyonal pou okip ou, mon ser. E osi Lasanble Nasyonal pou okip li. Pa fatig zot latet. Mersi, bonn rantre. Tenir LDS! Tenir LDS!